dari Sekaa Truna Yowana Wiweka Permai, Banjar Tempekan Tegal Permai, Desa Adat Kerobokan, Kelurahan Kerobokan Kaja, Kecamatan Kuta Utara. Ingsun lawan sira samian, Guru Kereta Saraswati Kawiswaya. Mugia manusané tan kakening sut upadrawa muang salah. Paduan diagar jana gati di kandang tatwa carita. Adi Parwa kang carita. Ri pakaryan tiang Sri Begawan Dwiasa. Sada kala muni purwa. Iya. Sang Hyang Kawiswara Murti. Iya, tansah mamungan. Katinikang carita. Sira Déwi Subadra. Kaparikosa anglemasaken balas. Caritane. Iya, watek diri kanang para dayang-dayang. Pada sapa? Luwih dodori kén turunaning sura. Iya, depun paritanakna. Beri pamijilane. Pun sira Déwi Subadra tantana sungsala. Wangawil lulut asih sira sang angatonang. Iwala beda gati di kandang situ. Wana raksasa, Antareja, pinaka sanak hidup Bimasena, beri pala, atemu tangan lawan sira naga ini. Kewala meh katon, anu layut, sira. Nanging. Irika tansah mijil sira Déwi Subadra. Darah Gatotkaca, ayo salah pinaka. Demi Déwa salah tampi. Yén tansah kita matur. Pinaka. Apa Subadra? Sira puri srawanana. Samangkana, samangkana. Risma. Oh, Bli, to. Suba lima sekaa truna tampil. Oh, nak jani pitu. Oh. Bini dua. Sing kéto, Bli. Oh. Mara Risma titip né pesan. Kénkén? Oh, to, Bli, kénkén? Kénkén, to? Orang kéné. Risma. Oh. Nomor 5, tuh.